nga ga. Ya lai shawng hpawng hpaw chyum ga hku na, chyum laika langai hti na nngai. Masha amyu ni e, Yehowa hpe shakawn mu, amyu baw nlang hte e, shi hpe kungdawn mu. Kaning rai nme law, shi a chyeju anhte a ntsa e kaba nga ai rai nna, Yehowa a sadi sahka htani htana anga nga ai. Haleluya. Matut na anhte dai ni gaw kanu masat lapan nhtoi rai nga ai hte maren, anhte kanu ni hpe chyeju dum ai hku nna, matut na anhte kanu mahkawn hpe bai yawng rau sha chyawm shakawn ga. Nu a shi ni a hkawn ai. Yawng hta grau. yawng hkra chyawm shakawn ga. Karai Kasang a nga u ga law. Dai ni gaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn na matu, kaja ai laklai lami laman ngai mi anhte lu ga ai re. Kanu ni hpe e chyeju dum na matu, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na matu, kanu ni hpe e shakawn shagrau na matu mai kaja nhtoi rai nga ai. Mungkan ntsa hta e kanu n lu ai gaw, Adam hte Ewa yan kaw na jan na yawng hte kanu lu ni hkrai re. Yang nkau mi gaw, asak pyi kaba sayang me nu nga na shaga gaw nau n htuk nga le, nga. Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw nu nga tsun jang gaw, ma ni i, kanu ni hpe tsun ai baw zawn sha shadu kau nna, nau manu dum ai zawn shadu ai. Rai timung, yawng hte kanu n nga yang, dinghta mungkan ga kaw masha n mai sa tai ai. Nu ni mi tsun tsun rai ma ai. Grau nna tengman ai ga la tsun tsun rai ma ai. Ma ni hpe e ga shaga yang ga madat ya, tsun ai hku n hkan ya rai jang, ma nang yaw, lamu de na di hkrat wa shadu i, ga de na prut pru wa shadu ni, ngai shangai da re hpa majaw nye ga n mai madat na, nga na tsun chye ai. Nu num ni grai tengman ai ga chye tsun ai ngu hpe ngai kaw mu lu ai. Masha kadai mung ntsa de na di hkrat wa n nga ai, ga kaw na prut pru wa mung n nga ai. Kanu num ni a, nu num ni a hkritung kaw na shangai dat ai ni hkrai re. Dai rai majaw gaw, shangai chyinghkai kanu ni hpe chyeju dum ai maka kumla shapraw nna matu gaw, mai kaja dik htum ai lam re. Dai hta grau nna, tinang hpe shangai shaprat dat ya na, kanu ni hpe jaw dat ya ai, hpan shalat dat ya ai, tsaw htum ai Karai Kasang hpe shakawn shagrau na matu, mai kaja dik htum ai nhtoi rai nga ai. Ya kanu ni kaw na sharin la lam law law nga hku re. Dai hta e, dai ni anhte mu lu gaw, ya ngai asak kaba sai, 50 ning jan pyi rai sai, ya nye nu n nga masai. Lama nye nu she nga yang gaw, ngai nye nu hpe e grai naw chyeju dum mayu ai hku rai nga ai. Lawa Satan hta e chyeju hpa n lu n htang dat shi yang, Madu Yesu woi la masai. Ya dai ni anhte kanu ni naw lu taw nga ni nga ai. Kanu ni naw nga taw nga ai ten ladaw hta, mai kaja ai chyeju htang ai magam bungli hpe galaw mai nga ai. Kalang lang anhte bungli pu ba ai majaw, kanu ni hpe chyeju dum na malap kau ai. Kanu num ni, nu num ni, kanu ni lama ma htet dat, hpyi dat re shaloi, grai shuk ai, n kam madat ai, nga i. Ya n kam madat ai gaw kanu naw nga taw nga ten rai na re. Rai timung, kanu dinghta mungkan ga kaw na wa mat sai e nga shaloi, kanu n nga mat ai ten ladaw hta gaw, nu a nsen hpe naw madat mayu ai law, nu naw shaga rit le, ngai i naw shaga, n shaga sa gaw. Moi prat jahtam gaw anhte kaba wa ten daw hta, cassette ngu n nga, recorder ngu n nga shi. Kanu ni tsun shaga da na matu, bang da ya mi, nang gaw naw tsun shaga da rit, n nga ai. Video dem da na, n nga ai. Nye nu ai myi man hpe ngai naw mayu mu mayu ai, mu mai mu mada sai. Dai ni na nhtoi chyawm gaw, video ni dem da re majaw gaw, dai gaw naw lu yu nga ai. Rai timung, naw shaga rit law, nga shaloi, moi shaga tawn da hta jan na kaga n mai shaga sai. Dai hpe dum ra ai. Dai majaw ma ni, dai ni mungga madat na matu re yaw, gat hkawm na malai, kanu ni hpe gade chyeju dum ra ai ngu hpe matsing la na matu ahkyak ai. Ya ngai nye nu hpe ngai chyeju dum mayu ai. Ya nye nu sumsing mungdan de lung mat sai yang n nga sai gaw, n mai ai. Dai majaw chyeju la mayu yang, dai ni na nhtoi re. Dai ni asak naw hkrung taw nga ten daw hta kanu ni hpe anhte chyeju kaba sai law, ngu na ga hkaw ga teng sha pyi gaw tsun dat yang, anhte myit dik na re. Chyeju kaba ai ngu ai ga hpe n kam madat ai kanu langai mung n nga ai, kawa mung n nga ai. Yawng hte gaw chyeju dum ai hpe hkam la mayu hkrai re. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte chyeju dum na matu rai nga ai. Kalang lang gaw anhte kanu kawa ni gaw laika n chye re majaw gaw, grai nya ai, nga na tsun chye ai. Anhte nang n-gup kaw na, nu anya nga i tsun chye ai. Ya nanhte nang kaw du taw nga kanu kawa, nang kaw hpunau ni i, n dum shami tsun hkrup ai mung nga yang nga na sai. Dai hpe ma anhte Karai Kasang kaw kyu hpyi nem tawngban ra ai. Kanu ni hpa chye rai tim, n chye tim, laika chye tim, n chye timung, degree lu tim, n lu timung, Karai Kasang nang ngai hpe jaw tawn da kanu ni re. Dai majaw chyeju dum ra ai. Kanu ni anya ai lam gaw, anya na re ngu shum shadu tam. Moi prat re majaw anya na ngu mung n mai shadu ai. Ya ngai hpaji jawng dung yu re shaloi e, ya dai ni du hkra ngai asak 50 ning jan re lapran hta, anhte asak hkrung sa wa shaloi, mu mada lam nga ai. Nye nu laika n chye ai, atan n nga ai, rai timung, shi tsun ai ga nye nu wa ni, shanhte tsun ai ga ni, dai ni hpungtang hpaji ninghkring ni tsun ai ga hta n yawm ai ngu hpe ngai chye, ngai sakse hkam mayu ai. Gara hku rai sa ta nga shaloi, nye nu ngai hpe tsun ai ga ni law law nga ai. Dai kaw na ngai matsing ai hpe nkau mi. Gara hku rai sa ta nga shaloi, botany hpaji hpe shi tsun nga ai. Gara hku tsun a ta? Ma e, namlaw namlap, namsi namsaw law law sha u yaw, tsingtaw lap ni law law sha u, asak galu na ra ai. Dai ni na ten daw hta e asak galu mayu jang, namlaw namlap sha mu, ngu na hpungtang hpaji ninghkring ni TV kaw na mung announce galaw taw nga n re i? Ndai hpaji n chye shi yang, nye nu moi kaw na tsun sai. Anya ai n re, anhte na kanu ni anya ai n re, dai hpe tsun dan mayu hku re. Karai Kasang nga ai lam hpe e tsun dan ai. Karai Kasang hpe n mai shut ai yaw nga na shin ya ai. Karai Kasang gaw hkrung ai re lu, shaga yang htan ai re lu, shaga yang htan ai Karai Kasang re nga, Chyum laika n chye hti ai rai timung, Karai Kasang gaw dai hku chye shangun ai, mungga kaw na raw tsun dan nga ai. Shat sha mayu, shat sha ten hta rai jang mung, shat n kam sha, sharu, shat mai n mu ai, ngu na amyu myu nyung re shaloi e, gara hku tsun a ta? Kanu ni hpe e, anyung ja n ai shaloi, shat sha na i? Shingna sha na i? Nga na shingna hte pyi i, dai ga hte e tsun dan ai. Dai gaw hpa baw rai sa ta nga shaloi, dai hku tsun timung gaw naw nyung taw nga jang, hpa baw rai ta? Ma, na n-gup hpe e pat kau, shat hte pat kau ta? Shum anyung taw nga, shat sha nna i, galu kaba wa na re, dai lam tsun nga ai. Dai ni ahkyak ai lam hpe e ngai tum taw le i, dai na langai mi naw tsun taw nga gaw, nye nu nam kahtawng de na re, bungga de na re, rai timung, san seng ai hpe shi ra ai. Ngai rawng ai kawk de du, anau ni rawng kawk du jang, ma e, na gawk gawp, nbung laru shalau mat ai zawn rai taw nga le, nga tsun chye. I rai, jasan jaseng chye ra lam hpe e shi sharin ya nga ai. Dai rai na e, langai mi naw sharin ya, ndai gaw, hpungtang hpaji ninghkring ni dai ni du hkra san seng ra ai ngu na tsun ai mung, prat grai naw dep ai ngu lachyum rai nga ai. Dai na e, nye nu gaw biology ngu hpe shi n chye ai, rai timung, hpa baw rai ta nga, genetic hpaji hpe shi sharin ya ai. Gara hku tsun a ta? Ma nang mung na wa hte maren nan rai nga ai, na wa hte grai bung nga ai, i rai. Ndai gaw genetic hpaji i, hkringhtawng dagraw ai hpaji hpe e shi chye taw nga hku rai nga. Laika jawng, hpaji jawng n sa lung yu ai. Rai timung, hkringhtawng dagraw gaw ndai hku re yaw nga, dai ni genetic e hpaji hku rai nna e, hkringhtawng dagraw ai hpaji ni, hpungtang hpaji ni e, dai hku rai nna, chye taw nga ai ngu hpe, chye na la hku re. Rai nna e, nye nu ndai kanawn mazum lam, masha hte e hpawng ai lam hta e, shi ngai anau ni hpe sharin ai nga, sharin ya ai social hpaji shi tsun dan ai. Social nga gaw shi dai hku n chye tsun ai. Rai timung, ya yu yang social, sociology rai nga ai. Gara hku tsun a ta? Masha ma ni e da, ma nan nau ni, masha ni kaw na la ra ai hpe malap kau tim, masha ni hpe jaw ra ai galoi mung n mai malap ai yaw chye da mu. N jaw ai, Karai jaw hpe tsun dan taw nga ai. Dai ni du hkra nye na kaw dai naw rawng taw nga ai. Masha ni hpe hka kap shakut ai baw n re, hka n kap hkra asak hkrung ra ai. Tsawra myit hta jan nna kaga hka shum kap mu nga ai, nga na ai, Chyum laika gaw tsun ai hte raw shi tsun dan nga ai. Rai nna langai mi naw tsun ai. Chemistry ngu ai i, hpungtang hpaji, dai lam hte seng na shi tsun nga ai. Gara hku tsun a ta nga she, ma ni, ma nan nau ni yaw, plastic hte kanoi ni hpe e hkum nat mu, yoga byin na ra ai. Moi chyaloi nhtoi kaw tsun dan ai le. Ngai 1994 ning kaw nang Japan du ai shaloi wa, Japan amyu sha ni, Malaysia, 95 ning ram ten hta she, plastic wan nat yang, dioxin ngu i, dat hpe e shapraw ya ai, dai majaw dai gaw cancer yoga byin shangun ai re lu? Dai re majaw gaw, ya ndai maza hpe nat ai, hpa ma wan hkut shapraw ai i, mana maka galu hkra rai na galaw hpang ai gaw, Japan ni dai ten hte nawk galaw. Dai majaw, anhte na kanu ni laika hpa, laika n chye timung, Karai Kasang jaw ai hpaji, myi kaw na carbon monoxide lam i, carbon dioxide lam n chye timung, Karai Kasang gaw jau kaw na dai hpe chye shangun ai ngu hpe, dai ni mu lu chye lu hku re. Dai majaw, anhte na kanu ni laika n chye majaw anya ai ngu na tsun na n mai nga ai ngu hpe, ya ma ni kanu naw lu ai ni hpe shadum taw nga ga re. Ya, langai mi naw nga ai. Anhte na kanu kawa ni hpungtang hpaji ninghkring Karai Kasang jaw ai kaw na lu la re. Ma ni hpe sharin ai shaloi, ma nan nau ni e, shani ka-ang, jan prang kaw hkum gat hkawm, machyi na ra ai, nga ai. Dai ten hta jan prang kaw gat hkawm yang, machyi ai, nga ai. Dai shaloi kaw na chye sai. Dai ning she Myen mung kaw na masha ni gaw hpa baw chye ta nga, hpungtang hpaji ninghkring ni gaw, shani ka-ang n mai hkawm ai lu, ultraviolet e yawng ji le, dai hkra nna e yoga byin shangun ai lu, nga na, dai ning she e TV kaw na announce galaw ai. Nye nu galoi kaw na chye taw sai rai. Moi chyaloi nhtoi kaw na nye nu yan wa ni yawng, anhte na kanu kawa ni yawng chye taw le, ndai hpe tsun nga ai. Shanhte chye gaw anya ai hpaji n re ngu hpe e, kanu ni kawa ni hpe e, chyeju n chye dum, tinang she grai dum, grai chye dum, hpungtang hpaji ninghkring ni hpe sha ahkyak dum re lam, n dum shami anhte kashu kasha ni kaw byin chye ai, dai hpe e anhte myit dum na matu, ndai lam sharin la lu hku re. Dai rai nna e, Karai Kasang hpe n mai shut ai lam sharin ya ai. Ma ni e makau grup yin hte e htap htup hkra nga ra ai, makau grup yin htingbu dingbyen ni hte shumga law hkat, ngu nna e tsun ai, sociology ni shi sharin ya taw nga re. Karai Kasang a mauhpa chyeju re. Dai rai, dai hta grau nna langai naw dum ai gaw, ma ni e, mayu ni hpe n mai shut ai yaw, nga. Hpa majaw, ndai mung, htunghking lam hpe i, Atsawm hte sharin ya hku nga. Mayu ni gaw asak gun ai ni rai ma ai lu, nga tsun ai. Dai majaw, ma lu mayu jang, mayu ni kaw sa nna, akyu sa hpyi la mu, chyeju sa galaw mu nga. Dai ni na nhtoi hta anhte nkau mi chye dum hkik dum rai jang e, mayu ni hpe malap kau ni law law rai chye ai. Dai ni ndai lam ni gaw anhte kanu kawa ni hku rai nna shadum ai lam re. Dai majaw dai ni du hkra naw nga nga yang, nye nu kadi ram hkrit ai hpaji mi naw tsun dan na kun? Ngai grai naw na mayu ai. Rai timung, n lu na sai. Dai ni nanhte kanu naw lu ni, naw lu madat ai. Dai majaw kanu ni a ga hpe madat ra ga. Dai gaw ngai ya myit anhte mahkawn kaw e, yungwin sen hte Karai Kasang hpe shakawn ai lam galaw ai, kanu ni hpe shakawn ai lam galaw ai. Dai majaw shakawn ai hte sha mung, ngut na tatut i, anhte hkan shadik shatup ai lam galaw ra na re, ngu na e. Ndai gaw anhte ma ni hku rai nna, kanu ni hpe chyeju dum ra ai lam, ahkyak tawn da ra ai lam, hkungga jaw ra ai lam i, hkap la ra ai lam, daw jaw ra ai lam, ndai lam hpe anhte kanu lu ai ni hku rai nna galaw ging ai lam hpe tsun dan mayu hku re. Ya dai hku nga jang ya, dai ni na mungga gaw, kanu ni hpe shagrau ai daw hpe, dai hku galaw ra hpe tsun ngut ai hpang, ya tatut kanu naw tai taw nga ai ni, hkan sa na lam hte seng na mung, kanu ni hpe n-gun jaw ra lam mung, mungga kaw na e, lami lata tawn da re, dai hpe e n-gun jawm la ga. Dai gaw gara hku rai sata nga shaloi, dai ni na ga baw kaw yu dat ai shaloi, Mari gaw kaja ai kumhtaw lata la nu ai. Ndai Mari lata la ai kumhtaw, Mary has chosen the best. Kaja dik htum ai kumhtaw hpe lata la nu ai. Masha law law kaja dik ai hpe ra ai. Rai timung, kaja ai dik ai gaw gara mahtang re hpe n chye ginhka ai majaw, n chye lata nna asak hkrung ai ni law law re hpe anhte dum ra hku re. Dai majaw dai ni gaw kaja dik htum ai kumhtaw gaw gara re ngu nna, kanu num ni hpe n-gun jaw mayu lam re. Kanu num ni hpe n-gun jaw ai, nu num ni hpe n-gun jaw mayu ai nga yang gaw, shinggan kaw na, hpungtang hpaji kaw na la nna wa tsun yang, jahkring mi jaw na, jahkring rai jang, bai n jaw ma na. Dai rai majaw, asak hkrung ai mungga kaw na anhte jawm hka ja la ga. Ndai kaw yu dat ai shaloi, dai ni na mungga, anhte myit jawm hti sai kaw e, Madu Yesu Hkristu dinghta mungkan ga kaw e, sa hkawm taw nga ten ladaw hta, kahtawng langai mi kaw e du wa ai. Dai gaw Bethani ngu ai kahtawng makau kaw rai ang ai. Shaloi she, Bethani kaw e Marhta ngu ai num kasha langai mi nga ai. Shi kanau Mari ngu ai langai mi naw lu ai. Shan nau a kanau e Lazaru ngu mung naw nga ai. Shan nau ni gaw Bethani mare kaw nga ai. Bethani mare ngu gaw Yerusalem mare hte mai 2 ram dang she tsan sam ai. Ani sha re, dai kaw nga ai. Shaloi she, Mari hte e Marhta yan gaw dinghku num re, kanu re ngu ai lam gaw Chyum laika kaw gaw n mu lu ai. Rai timung, labau hpe sagawn yu ai shaloi, Mari gaw, Marhta gaw dinghku shang yu na i, gaida da nna, kanau yan hte e, kanau Mari hte e kayung Lazaru hpe e, woi lakawn let nta magam bungli hta chyip magup i, shi woi lajang taw nga ai, woi yu taw nga ai re ngu hpe gaw, labau sagawn ai shaloi dai hku chye na ai. Rai timung, dai ni anhte sharin la na matu gaw, Mari, hpa mi nga nga Mari hte Marhta yan nau gaw, num sha rai ma ai. Dai rai majaw gaw, shan nau a lata la ai lam hte seng nna, dai ni nang kaw e anhte mu mada hku re. Dai rai yang, dai ni na nu num ni hte maren, lai wa sai ten na nu num ni mung, maren sha bungli kyin ai. Kanu num ni gaw gara hku rai sata nga shaloi, dinghku a kanu tai re majaw gaw, chyip magup mahkra hpe e yu lajang ra ai. Grau hku galaw ta nga shaloi, dinghku a kanu tai ai ngu gaw, loi ai bungli gaw n re ngu hpe chye lu ai. Kanu num ni grai kyin ai, wa la ni kyin ai gaw sha sha naw re, kanu num ni grau kyin ai, dai hpe dum ra ai. Dinghku a kanu tai ra ai, lu na sha na, shat gawk de ai i, kaman ra ai, shadu kachyawng jaw ra ai. Nta jasan jaseng ai magam bungli mung, kanu num ni she malawng maga galaw ai. Ma ni hpe e, ma shangai ra ai, ma hpe e, bau maka ra ai, lusha ni i gawn lajang jaw ra ai. Lami kaba wa jang, ma ni a hpaji lam hte seng na, jawng sa ra ai, jawng sa, jawng kaw na paisa tau la ra ai. Jawng sa, jawng wa e mahkra lit la ra, bu hpun palawng hkrut ya ra ai, shatsawm jahtap ra ai. Mahkra hpe e lit la nna galaw taw nga ai shaloi, kanu num ni grai kyin ai. Grai kyin ai re majaw gaw, hpa baw aten ngu ai kachyi sha byin n du mat ai. Dai ten hta grau galaw da nga shaloi, dai hte maren Chyum laika kaw e, Mari, Marhta mung, mana maka kyin ai hku nga, Bethani mare makau de e Yesu du wa shaloi, Marhta gaw sa wa nna, Yesu hpe, "E, an nau ni a nta de sa wa ya rit," ngu nna, dai ni na ga hku tsun ga nga gaw, dinner e lusha, shat shaga jaw ai mung rai yang rai na, shat shaga jaw na hku rai na, nta de sa du ya rit law, nga na sa shaga da, sa shaga gaw Marhta. Rai na e, Yesu mung Marhta shaga hte maren, shan nau ni a nta de hkan nang wa nna, nta kaw du sai. Nta kaw du ai shaloi, Marhta gaw lu na sha na bu hpun na mahkra e shadu kachyawng ra ai re majaw gaw, shat gawk de shi kyin bu taw nga ai. Gara hku manam kaja hpe e daw na re majaw gaw, manam kaja du ra ai e, kanau ni e, nga na ra nga. Shaloi Mari gaw, kana shat gawk de shang nna lusha ni shaga, lusha ni shadu kachyawng taw nga shaloi, dai hpe zim sha tawn da nna, manam kaja hpe mahtang sa tau ai, rai na she dai Yesu a lagaw nhpang kaw dung nga nna, Yesu hpa baw tsun taw nga ai ngu hpe e madat na la nga ai da. Shaloi nhku de gaw, nhku de rai nga na, shat gawk de rai na nga, Marhta gaw grai tsang taw nga ai. Manam kaja re majaw gaw, manam kaja hpe hka ni mung du jaw mayu i, shangun mayu rai na she, shat shat mai hpa gaw galaw, grau hkrak ai hpe e shadu jaw mayu na galaw ai da. Rai timung, Mari gaw tsim sha rai na, kana hpe shingdu dat kau nna, Yesu a lagaw nhpang kaw sha wa dung madat taw nga rai jang, Marhta gaw n dang hkam mat sai gaw, "E, Sara e," nga i, manam wa hpe pyi gaw n hkyam sa jaw sai hku rai nga, grau hku rai ta? "Sara e, nye kanau Mari gaw nhku de e galaw ra ai shat gawk magam bungli ni hpe hpa zawn mung n nawn ai sha rai na, dai na lagaw nhpang kaw sha sa dung taw nga ai. Shat gawk bungli ni, magam bungli shadu kachyawng jaw nna, manam daw na bungli ni hpe gaw, zim sha tawn da nna, dai hpe ahkyak n shatai taw nga ai. Dai majaw, gara hku di na ta? Madu e," shi e gara hku tsun na ta? "Madu e, ngai nau gaw galaw jaw ai amu hta ngai hpe hkrai sha rap di da nna," ngu tsun ai. Shi mung sa galaw lawm kaja rai timung, ngai hpe rap di kau da nna, dai hku di nga, dai rai majaw gaw, dai hpe hpa n nawn ya ni? Shi hpe, ngai hpe karum na, shi hpe tsun dat ya e, ngu nna, dai manam wa hpe pyi karum hpyi hkra rai na e, tsun dat ai hku rai nga. Shaloi Yesu gaw, "E, ara, rai sa, tsun ya na re," n tsun ai. Gara hku tsun ai ta? Yesu tsun ai gaw, shaloi gaw nga, "Marhta, Marhta, nang gaw amu lam law law a majaw myit ru myit tsang nga ndai. Amu lam law law a majaw myit ru myit tsang nga ndai. Rai timung, ra grau ai lam langai sha she rai nga ai. Ra grau ai gaw the most important ngu i, ahkyak dik htum ra grau gaw langai sha re. Mari gaw kaja ai kumhtaw lata la nu ai rai nna, Mari gaw kaja dik ai kumhtaw, kaja dik ai mahtang hpe lata la nu ai. Dai hpe shi kaw nna shaw kau ya lu na n rai, ngu nna shi hpe htan wu ai, ndai ga re. Dai majaw ya ndai hpe labau hpe ndai kaw yu dat ai shaloi gaw, Mari hte Marhta yan nau a lam hpe ndai kaw mu lu ai. Mu lu ai shaloi, dai ni nang kaw e, laika ka tawn da kaw yu dat ai shaloi, shan nau a shai hkat ai akyang lailen i, myu masum nga hpe mu lu ai. Dai ni na nu num ni a asak hkrung lam kaw mung, ndai ni nga chyalu rai na re. Dai hpe e kanu num ni anhte gara mahtang hpe ahkyak tawn ra ai ngu hpe chye na la lu na matu, ndai hpe jawm lata la ga. Langai, Marhta kyin sha hte maren, dai ni na nu num ni mung grai kyin ai, jawng sa jawng wa, mahkra kyin ai. Rai timung, ya nang kaw yawng, Mari hte Marhta yan shai hkat ai lam masum re. Dai langai mi gaw, langai, madung tawn ai lam, madung tawn ai kaw masha gaw baw bang ai. Dai majaw, Jinghpaw ga gaw baw bang ai ngu. Dai baw bang ai hpe n bung hkat ai. Madung tawn ai hpe yu dat ai shaloi, baw bang ai hpe yu yang, Mari gaw mungga hpe madat la nna, htani htana asak lam hte seng na i, manam hpa baw tsun taw nga i, ngu hpe dai madat la ai lai, dai hpe ahkyak taw nga ai. Marhta rai jang gaw, dinghta mungkan ga kaw na shadu kachyawng ra lam i, ndai social hpaji ni hpe e chye tawn da ang ai dai majaw gaw, hka ni mung, manam shaga sai lu nga jang, shat mai ni mung zeng, nta ni mung asan awan, rai na, grai tsawm htap ai hku rai na e, hkyen lajang jaw mayu ai, ndai rai na re. Dai shut ai i ni ngu n shut ai. Rai timung, Mari gaw dai daw de shi n-gun kya lam hpe mu lu ai. Rai tim majaw, Mari gaw, Yesu gaw hkye la madu re, Meshiya re ngu hpe shan nau chye na, rai jang, Meshiya a ga hpe madat na hkan sa yang chyeju lawm na, Madu Yesu hte rau sha htep rai na, nga ai shaloi, mai kaja ai lam du la na re, ngu ai hpe shi chye majaw, dai hpe shi ahkyak tawn ai. Rai timung, Marhta gaw daw jau ai magam bungli hpe nambat langai tawn ai. Rai yang, taw dai hku nga jang gaw, daw jau bungli galaw gaw shut ai ni n shut ai, Marhta galaw bungli n shut ai, kaja bungli sha re. Dai ni anhte nawku jawng kaw mung daw jau bungli grai galaw n rai, grai galaw ai, n shut ai. Rai timung, daw jau ai kaw hkrai baw bang kau nna, mungga madat ai kaw n nga mat. Rai jang gaw, Marhta daw jau ai hte bung mat na. Dai majaw lata la gaw, nawku jawng sa gaw, mungga madat na matu n re sha, sa daw jau na matu ngu na, shadu kachyawng na matu hte sha, ma mat rai, aten ma mat re shaloi, Karai Kasang gaw Yesu Hkristu credit dai hpe rai n jaw hku ra nga. Dai majaw dai hpe anhte tum ra ai. Daw jau bungli mung galaw ra ai, rai timung, hpa baw rai sa ta nga shaloi, Yesu Hkristu hte grau nna htep lahti nga lu na hpe, Yesu Hkristu gaw grau ra ai, ngu hpe mu lu hku re. Rai jang e, lahkawng hta gaw, Yesu Hkristu hte kanawn mazum ai lam n bung ai. Kanawn mazum ai lam, ya ndai hpe yu shaloi, Marhta gaw shat gawk kaw rai na nga, shat gawk kaw gaw Yesu gaw sa dung na gaw n shadu ai. Shi dawdap kaw rai na ra. Dai majaw dawdap kaw gaw Mari dung taw nga. Rai jang gaw, Yesu hte htep lahti dik ai gaw Mari. Dai rai na e, shat gawk de gaw Yesu hte lwi mi grau tsan ai de rai nga ai. Dai majaw ndai kaw yu dat ai shaloi, kanawn mazum ai lam hta e, asak hkrung nga ai ten daw hta malu masha hte rai na, daw jau nna galaw lam grai hkrak ai rai timung, mungga madat nna, Madu Yesu Hkristu hte grau nna htep lahti nga mayu ai asak hkrung lam hpe, Yesu Hkristu amat jaw ai, credit jaw hpe, dai hpe mu lu ai. Dai majaw, Ya yu yang gaw, Yesu Hkristu a lagaw nhpang kaw dung taw nga ai ngu ai hte, shat gawk kaw rawng taw nga ai ngu yang gaw, gara mahtang Yesu hte grau ni na rai. Lagaw nhpang kaw du taw nga ai, htep lahti kanawn mazum mayu ai ngu ai mahtang gaw kadai rai taw nga ta? Mari re. Dai rai majaw, Mari lata ai hpe e, Madu Yesu Hkristu gaw credit jaw nga ai. Marhta lata ai gaw, shat gawk de daw jau bungli galaw na re majaw gaw, ya ndai kaw shi yu yang shi a pyi gaw, ya nang kaw Yesu nang kaw e shaga taw nga u ga, daw jau na matu gaw anhte shat gawk de yu ra sa gaw n rai. Dai kaw sa rawng mat rai sai nga jang gaw, Yesu hte kanawn mazum ai lam mala hka mat ai. Dai majaw, ndai kaw e kanawn mazum ai lam hta ahkyak dik htum shatai ai gaw, Madu Yesu Hkristu hte ni htep dik htum ai hku i, the most closer nga i, ni dik htum ai hku kanawn mazum na hpe Madu Yesu grau ra nna shi dai hpe credit jaw re hpe mu lu hku re. Rai yang gaw, ndai lam hpe yu dat yang, taw dai hku nga yang gaw, Mari shakut taw nga ai gaw, Yesu Hkristu kaw na asak hkrung ai mungga gara hku lui pru, lui hkrat wa na ngu hpe madung ta shatai ai. Marhta gaw kan hkumhkrang e, kaw e kawsi wa chye majaw, dai hpe e jahpring tsup na matu shakut ai. Lahkawng yan galaw gaw n shut ai. Marhta galaw bungli mung jaw taw nga ai. Rai timung, Marhta shakut taw nga ai malu masha shadu kachyawng ai gaw, ya sha dat jang, ya hkring pai kawsi na, ya sha dat jang, dana e pai kawsi wa sa na re. Dai majaw hten za mat chye ai malu masha e a matu sha hkum shaja mu ngu na, Yawhan daw kaba 6 kaji 27 kaw Madu Yesu Hkristu num htet ai gaw ndai kaw re. Dai majaw Yesu Hkristu gaw, ngai gaw sumsing lamu de na yu hkrat wa asak muk re. Ngai hpe sha mu, ngai hpe sha ai wa gaw htani htana asak lu la na re, nga i. Dai majaw Yesu Hkristu kaw e ni htep ai, shi kaw na lu la ai mungga, shi tsun shapraw dat ai ga gaw, aw, asak hkrung ai mungga re ngu hpe chye na nna, shi ahkyak shatai ai. Dai majaw, mungga du yu wa sai law nga jang, htaw kaga, arai ni e, shat gawk bungli ni kaga galaw ra hpe rap di tawn da nna, rap di da nga nga gaw, rap di da nna, Madu Yesu Hkristu hte htep lahti nga nna, shi kaw na asak ntsin asak muk gara hku lui hkrat wa dai hpe e ahkyak tawn ai ngu hpe, dai ni anhte mu lu hku re. Rai na, masum hta gaw, shan naw hkam sha ai lam n bung hkat ai. Hpa majaw rai ta nga shaloi, hkam sha ai lam n bung hkat ai ngu shaloi gaw, Mari gaw Madu Yesu Hkristu hte wa nga nna, mungga hte shi kabu mayu nga ai. Rai timung, Marhta gaw shat gawk bungli ni wa galaw nna, shadu kachyawng jaw lam, daw jaw daw ya lam mahkra dai hku galaw taw nga rai jang, nta ting a chyip magup mahkra hpe shi hparan ra rai jang gaw, shi gaw mungkan ga na bungli ni a majaw myit ru taw nga ai. Rai timung, Mari gaw myit pyaw ai maka kumla ndai kaw rawng ai. Ya hpa majaw Mari myit pyaw i ngu lu tsun na ta nga shaloi, ya hking yu yu ga. Hpa majaw rai ta nga shaloi, Chyum mungga kaw e yu dat ai shaloi, Esaia daw kaba 26 kaji 3 kaw, dai Madu hta shamyet shanat maju jung nga ai wa ban sa ai lam lu la ai, ngu na tsun nga ai. Dai rai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a kasha re, dai majaw dai Madu Yesu Hkristu hta e shamyet shanat nna e, maju jung taw nga ai Mari gaw shi myit masin kaw ban sa lam lu la taw nga ai. Kaga mung ahkyak na re, rai timung galaw ra gaw i, ndai mungga shawng madat nna hkan sa wa shaloi, tatut hkan sa shaloi, awng dang na re, ngu ai ndai lam hpe mu lu ai. Dai ni ndai magam bungli kaw hkrai, dai ni anhte myit dum na matu gaw, ndai kaw yu shaloi, anhte nawku jawng de e anhte sa ga ai. Hpungtau ni mung lawm ai, hpung amu madu ningbaw ni mung grai law nga ga ai. Rai na she, shadu kachyawng ai ni mung grai law taw nga ai. Shani tup Marhta bungli kyin ai zawn, nawku hpung ting hpe woi zinlum na matu, ningbaw ningla ni lit nga ai re majaw, shanhte grai kyin ai. Kyin ai mung grai jaw ai. Rai timung, Marhta galaw ai zawn rai na, dai bungli kaw hkrai baw bang kau nna, mungga lui yu wa ai hpe gaw ahkyak n shatai kau. Yesu hpa baw tsun taw nga i ngu hpe gaw n madat kau ai sha rai na i, dai hku rai nna, kyin bu ai ni lama anhte rai taw nga yang, dai ni ndai Mother's Day mungga kaw na i, anhte hpe shadum ai lam rai nga ai ngu. Galaw ra bungli gaw galaw ra. Rai timung, ya gaw mungga du yu wa sai lu nga shaloi gaw, Yesu Hkristu gaw, dai ni anhte nang ngai hpe e hpa baw tsun taw nga sa ta ngu hpe, anhte n-gun la na matu, laban bat mi hta nawku jawng sa gaw, grau na i, Karai Kasang hpe shakawn shagrau ra ai, nawku daw jau ra ai. Ya nang gaw, praise and worship she re law nga ai majaw gaw, hta praise and worship galaw shaloi gaw, hta kaga shinggan kaw htra la la galaw, ngu na i, hpang e she shang wa na, dai mung byin chye. Dai kaja nga yang Karai Kasang hpe e shakawn shagrau ai gaw, myit shakawn shagrau ai hpe ra sharawng ai, kanu ni ra sharawng awng ai hte maren, kanu ni hpe hpan dat ya anhte a Karai Kasang mung ra sharawng dik ai re, shi hte kanawn mazum ai lam re. Dai majaw gaw, nawku daw jau ai lam gaw yawm dik, laban bat mi hta mungga langai sha pyi i atsawm sha madat la nna, nawku daw jau ngut ai hpang daw jau ai bungli ni i, dai ni shang lawm nna gun hpai yang, htap htuk nga ai, ngu na anhte dai hpe n-gun jaw mayu hku re, ya ngai ndai kaw na sharin la lu le i. Rai yang, ya nan nawku hpung kaw e, morning jahpawt daw gaw Japan hpawng nga ai, Sunday school mung nga ai, rai na she, shani tup ma ni hpe sharin achyin na lam mung nga ai, ndai gaw main service mung nga ai, num hpawng nga ai, la hpawng nga ai, ram hpawng nga i, dai zawn re hpawng nga yang, yawm dik gaw, ndai laban ya nhtoi hta, Sunday school sharin ya ai sara sara ma ni mung, i, ma ni hpe woi sharin ya ai ni mung, woi kaman ai ni mung, yawm dik, nawku hpawng langai kaw sha gaw atsawm sha i, shang lawm ngut rai na, nawku daw jau ngut nna, ma ni hpe Sunday school woi sharin yang mung, dai hku rai yang, htap htuk nga ai i, rai na, Japan hpawng n dep jang mung, nang, anhte main service kaw i, Jinghpaw hpawng kaw lawm na, dai ngut ai hpang e htaw kaga, dai kaw n dep jang mung, ndai num hpawng la hpawng kaw i lawm, grau kaja dik htum gaw, hpawng shagu kaw lu lawm nna, Karai Kasang a mungga madat la ai chyawm gaw, kaja dik htum re. Rai timung, dai hku nga jang, ma hta n lawm yang mung, lusha na lam n nga n re i. Dai rai majaw gaw, ma hta galaw ni hpe mung, anhte n dang kau mai lam gaw n re. Rai timung, amat jaw ai gaw, anhte shinggyim masha ni hku rai na, nawku hpung masha ni hku rai na, amat ndai credit jaw ga nga shaloi gaw, shadu kachyawng jaw ni hpe anhte grai chyeju dum ai. Grai grai mu law ngu i, sha tik tik n lu sha jang kaw si rai, rai jang gaw chyeju dum ai gaw re. Rai timung, Karai Kasang jaw ai credit gaw, dai hte loi mi n htan shai taw nga ai. Gara hku n htan shai ta nga yang, Chyum mungga kaw e, Karai Kasang, sumsing lamu gaw ginding aga hta tsaw nga ai hte maren, Karai Kasang myit mang ai gaw shinggyim myit mang ai hta grau tsaw nga ai re nga majaw gaw, final kaw jahtum na nhtoi kaw e credit wa jaw na tara agyi gaw Karai Kasang shi rai na ra nga ai. Dai rai majaw gaw, anhte shinggyim masha jaw ai credit gaw prai mat na re. Rai timung, Karai Kasang jaw ai credit gaw galoi mung n prai. Myit tsun ai, myit kahti galai hti kaw e, tsawra myit ngu ai Karai Kasang gaw, tsawra myit a atawng apa re majaw, shi kaw na lu la ai chyu sha gring nga ai da. Dai majaw, dinghta mungkan ga kaw e, myihtoi chye htoi wa mung, prai mat na ra ai, n rai, amyu myu i, ga chye tsun ai mung, hkoi mat na ra ai, rai timung, Karai Kasang kaw na chyu sha, tsawra shawng myit, Karai Kasang a tsawra shawng myit sha n hkoi na re nga majaw, dai ni na kanu ni hpe n-gun jaw mayu gaw, tinang a asak hkrung lam kaw e, asak hkrung sa wa ai shaloi, anhte maigan ga kaw nga yang jahtam grai jam jau ai. Myen mungga kaw, anhte buga kaw nga shaloi gaw, ma 10 lu na naw n yak ai. Makau grup yin kaw na kadai rai ta, makyin jinghku ni, ma woi ni, naw karum lu ai. Nang kaw gaw, ma langai lahkawng a hte tinang nan tinang i, tinang a lagaw tinang tsap nna shakut ra majaw loi bungli gaw n re. Rai timung, ndai lam hpe anhte kanu ni a hkam sha lam hpe mung, nta masha ni, kashu kasha ni yawng hte mung chye na hkawn hkrang nna, kanu ni nan mung, ndai gaw grai kyin ai baw rai sai ngu na, kashin ni she na, kyin ai hku rai nna she, dun dun dang dang nga na i, bungli hkrai galaw kyin taw nga na, Karai Kasang hpe Karai Kasang hte kanawn mazum ai lam kaw ningra mat ai lam n byin u ga, Karai Kasang hte ma ni a lapran kaw shachyen ya ai bungli i hpe rap di kau lam n byin u ga, dai majaw, grau ahkyak dik htum ai gaw, malu masha ni hkyen lajang ai, bungli kyin ai mung gaw grai kaja sai, jawng tau, jawng sa i jawng wa bungli galaw kyin amyu myu jasan jaseng myit tsun ai kyin dik ai lam nga gaw hkrak nga rai timung, de a marang hta ndai dai de hkai baw bang kau nna, Karai Kasang kaw na, Karai Kasang hte kanawn mazum ai lam, Karai Kasang hpe aten jaw ra ai lam, Karai Kasang a ga madat ai lam hpe ningra kau lam n byin u ga. Dai majaw, Karai Kasang hte htep sha rai na shachyen ya lu dat sai nga jang, tinang a kashu kasha ni gaw, laika hpaji hta ning tawn ai hta grau nna, Yesu Hkristu hpe lu la ai gaw, perfect rai nga ai. Dai majaw, gara gaw ahkyak dik re ngu hpe, anhte shinggyim masha hku dawdan ai hku n re sha, sumsing lamu na, Madu Yesu Hkristu e, ngai hpe credit jaw yang, gara mahtang jaw na rai ngu hpe, dai mahtang she madung shatai nna, anhte kanu ni mung, dai hpe n-gun dat na asak hkrung sa wa ga. Shaloi, masha wa e credit n jaw timung, Karai Kasang jaw na re. Dai majaw, ntsa de na yu hkrat wa ai asak muk hte asak ntsin hpe Yesu Hkristu hpe shawng lu la ngut nna, dai kaw na lui hkrat wa mungga hte maren, tatut hkan sa wa shaloi, lu na, sha na, pu na, hpun na, mahkra Karai Kasang shi jaw na re. Hpa majaw rai ta nga, Chyum laika kaw, nanhte hpawt ni hpa baw lu sha na, hpa baw pu hpun na ngu hpe shum tsang taw nga mi? Hpawt ni gaw, hpawt ni a matu ram nga i, dai ni mung dai ni a matu ram nga. Dai majaw, nanhte myit tsang ai a majaw, nanhte a asak gaw ladawng mi ram jat lu na i? Dai majaw, nanhte gaw shi a mungdan hte shi dinghpring lam hpe shawng tam mu, shaloi dai nlang nanhte hpe kahtap jaw na marin dai ngu nna e, Yesu Hkristu num htet ai, Mahte daw kaba 6 kaji 32, 32, 33 kaw ndai tsun da ai hte maren nan, Marhta hpe shadum jahprang let i, Mari chyawm gaw hpa baw galaw sai rai ta aw, credit kaja lu la sai, kaja kumhtaw hpe lata la nu ai, ngu, htani htana asak hpe shi lata la nu ai, dai majaw gaw, ndai lam hpe e, Mari hte Marhta yan hpe shadum nga ai hte maren, dai ni na anhte kanu ni hpe mung shadum taw nga sai re, dai hpe n-gun jawm la ga. Mungga madat ni yawng hte hpe mung, kanu ni hpe shadum ai hte maren, kawa ni, kashu kasha ni yawng hte hpe ma shadum taw nga ngu hpe anhte n-gun jawm la ga. Ya ndai jahtum kaw na, chyum daw hpe anhte, lata da chyum daw hpe anhte rau sha jawm hti nna, ndai hpe hpungdim dat na hku di ga. Luka daw kaba 10 kaji 38 kaw na 42. Ya shanhte sa wa nga ma yang, kahtawng langai mi de shi shang wu ai. Marhta ngu ai numsha langai mi mung, shi a nta hta shi hpe hkap la wu ai. Dai numsha gaw Mari ngu ai kanau langai mi lu ai. Shi gaw dai Madu a lagaw nhpang e dung nga let, shi a ga madat nga ai. Marhta chyawm gaw galaw jaw ai amu law law a majaw myit kyin bu nga ai. Dai rai nna, shi sit sa nhtawm, "Madu e, ngai nau gaw galaw jaw ai amu hta ngai hpe hkrai rap di da ai hpe nang hpa n nawn ya n ni? Ngai hpe karum na shi hpe tsun dat ya e," ngu wu ai. Shaloi, dai Madu gaw, "Marhta, Marhta, nang gaw amu lam law law a majaw myit ru nna tsang nga ndai. Rai timung, ra grau ai lam gaw langai sha she rai nga ai. Mari gaw kaja ai kumhtaw lata la nu ai rai nna, dai hpe shi kaw nna shaw kau ya lu na n rai," ngu nna shi hpe htan wu ai. Myit shawng nan hti shaloi gaw, hkrang hkrang nga nau n chye na na re, rai timung ya, sang lang ngut ai hpang e, ya bai hti dat ai gaw, aw, rai nga ai i, ngu ai hpe grau chye na wa na re. Mungga madat hkam la ai ni, anhte yawng gaw Mari lata la chye ai hte maren, kaja dik ai kumhtaw hpe jawm lata la ga. Kaja dik ai kumhtaw lu la sai nga jang, gade mung sa lu kashun kau lu ai baw n re ai da. Dai gaw tinang na matu rai sai. Dai hpe tatut hkrang shapraw sa wa ga, mungga madat ni yawng a ntsa hta Karai Kasang a chyeju hpring tsup nga mu ga law. Amen. Dum sai hku re, anhte hpung sha ni mung, dai ni anhte hkam la lu ai mungga hte maren, anhte hkan nang hkan sa lu hkra, anhte hpe Karai Kasang shaman ya u ga, ngu yung hpe kyu hpyi dat ya nngai.